Tuni date 3 April 2026, Good Friday. Tuni kho in, hiche sopipa gas cooker sem ji ho khat ni ka umna hung valut in, Good Friday hi ipi thu ham ti eidong in ken jong cha hi Good Friday hi ipi jeh a kibol ham ti hi katah a Hindi pao a kaseipeh a le ama jong pengthah kigo ding chan in hung kit lang le vang hoitah in kaseipeh kit le eiho Christian aja ho sanga ama hin an tahsan vah dingin aumin, hichun tuni ken Good Friday hi meaningful tah a kaman ahitai. Adeh a amapa hin jong thi nunga lhagao hinkho ding khu ana het lou hin, hiche chomcha ken kaseipeh ahile ama jong kipah mama in, nang hi houthu jouse nahe in, tuni nanga konin thil kidang tah khat chu keiman kaja in ahi atin kipah tah in ken jong ka in a konin kasol doh in. Achu sopite ho, Good Friday kiti hi tuna a, akikhaina thingpel khu hilouvin, athipa chungthu hi iseipeh diu hi mi jouse tahsan chate ibol diu, itoh diu a, thupi pen le loupi pen hi. Tuna keiman Good Friday hi hitia hi kaman ahitai. Ama hin khonung teng le Pakai anga thipchanna jong thipmo channa jong tuni athu jah a kona hi ama mopohna akingam ahitai. Hijeh chun tua jong hi ahung kit teng le hiche chance akimo le aban kajom nalai ding. Pathen in angai jouse jouse phatthei naboh tahen, kakipah e.